Mi cok kä ben mɛn a jɛ bi duɔ̱r wä jek cɛ jek puc lɔ wä lät in jɛ. Nyabilɛ. Nyabilɛ bä lat yɛ bä tëëkɛ nyim. Ciɛ lat tëëkɛ nyim torok i̱ ciɛ go̱o̱r bä mɛn riɛk bä ca tëëkɛ nyim torok as well too. Tëëkɛ nyim dee a ŋuɔ̱ny ɛn ɛ la ɛn ni wä bi thokdu bi ŋuɔ̱ny la raan bä kɛ wä kɛn nyim dee kɔn bä tëëkɛ kɛ yumdiɛn bi ca kɛn design kɛ jɛ kɛ wä ba kä la̱th thi̱n. Mi ci mi̱th bä bikɛ wac kɛ wäl yɛn lan run bi wä ka̱c raar bikɛ gɔw. Mi dee lɛy raar gurɛ wä jakä wä bi. But nyamɔ jɛ ŋum kɛ video cieŋ ŋi̱i̱c kɔn kɔn dɔr wä dee. If you are not really a Muslim and la wä dhunyi lɔ kar lak bar bi lɛ liɛk kɛ jak jak. Ti kɛ riɛk, you don't do that. Cie nya bi lɛ naŋ rɔɔd thi̱n kɛ tëë ɛ yɛn i̱ kakɛ riŋ ma ca̱a̱r. Kä la wee i̱ dee rɔɔŋ du yi̱i̱ŋ ɛ lat kɛ rɛy juakä dee bän nyuŋ. Ah, really? These people you don't please, you have to be there like humble servant. Humble servant. Yes, sir. Yes, queen. This is where ca ji̱ bi kueth. Palä ni nya ji̱ thuk ti la di yɛn kuɔth kiɛn bi käth. You know what? You cannot point your finger kä kɛ. Kä ji̱n ti kɛ riŋ ma ca mi ci ti du ŋuɔth kä dɔk biɛ dil gui̱n ni waŋ. Ŋa ci jɛ kä message. A lim ji̱ ram mɔ. Ɛn a ɣöö bä ci kuäth a däno mi mäthɛ kɛ tap ŋäcɛ ni jɛn. Ɛ jɛn mi naŋ thi̱n but ba kɛ ɣöö ji̱n inɛnɛ i̱ jɛn i̱ la li̱p kɛ rual kä social media kɛ ɣöö mi cia tekɛ riɛk. Te nɛy kɛ riɛk ni kɛ 1991 kä nɛy mi nyieny a dämɛ ri rieth that ɣöö lɔw cikɛ nyieny kɛ ja̱a̱ŋ kɛ ruɔ̱n ti. Mi ciɛ 1991 nɛ bä kɛ gatdun. Kɛn Gaa-jiök ti kɛn nɛy mi nyieny kɛ ja̱a̱ŋ. Nɛmɛ kɛn diaal wäkɛ ni dhɔrun. Ɛ ko̱r mɛ mi bä kua̱rkun ɛ la kua̱r da̱a̱ wec tin kɔn tin ku gatdun ɛ ku riɛk dee ben thi̱n. Ɛ bä kɛ raar ɛ bikɛ rɔ bä lat kä social media. I̱ kɔn cikɛ kɔn part of this war. I̱ kɔn ci nɛ lia̱a̱ gaan kɛ go̱r ci nɛ go̱r ɣöö ba duel kɛ lɛl. I̱ bi nɛ wut mɛ cual ŋu riek bi bia moc kɛ theti kaw. I̱ kɛ kɔk tëëkädun kɛ ɣöö mëëdan mɛ wa yɛ kuit. Wec mi tëëdi gal in mal mi gɔaa. Ɛn ni kɛn gaat buli tɛ jäl kɛɛl kɛ ŋa̱di and then cia need. Kɔnä lan thɔk. Ala yɛn yio̱o̱kun mi duec yɛn kɛ lɔw. Gaat kiɛn ci kɛn kɛ bi ci kɛn kɛn kɛ threat kɛ yio̱o̱kun. Luɔk kɛ yio̱o̱kun mi tëë kɛ yio̱o̱kun duec yɛn kɛ Gaa-jiök as well, we don't need it. Gaat kɛ la biɛn cikɛ yio̱o̱kun duec yɛn kɛ kä social media because kat mi ŋa̱c ɣöö dɛn you guys in a lead kä ɣöö dɛn duec yɛn yio̱o̱k. Ɛ yɛn ɛ tɔ kuat i̱ gaal inɛ ni kɔ̱kiɛn ni ciaŋ. Ɛ jɛn ɛ jiök i̱ yɛ mëë ca̱ŋ mëëdan ni yɛ. Mëë ca kɔn cur kuany. Ci raan gat dhuaariɛn bi kɔak kä gat ram dɔ̱diɛn. Ko when you sell your own, you pay the like mɛ ku Nyabilɛ pays right now. Kueth ɛ kueth kɛ Nyabilɛ mɛn a right now. Ciɛ man na dee yɛ luäk di. Dee yɛ luäk di. Thilɛ yɛ sympathy. But yio̱o̱kun we don't need it. Me, I don't think so. Lɔ ni go̱o̱r kɛn yio̱o̱kun. Kapɛ yio̱o̱kun. Wä la kɛ. Nyabilɛ, I don't know, wä tëëkɛ million mi cɛ thol kä dhɔrkun kɛ 20 dollar thiec ɛ kuɛ, I don't know. Because when I don't like something, I don't like something. Ŋa̱c jɛ ni walɛ bia ben. Kɛ ɣöö Nyabilɛ thok du ruac. Yeah, Maluga, sister, Maluga, Maluga. Mama la John Maluga. Good to see you, Nyamuga. Thank you, thank you, Nyamuga. Thank you, thank you, man, thank you, Chilore, my beautiful sister. Yeah, Nyathiep, gaat kɔ. Cikɛ ŋuan. Bi nɛy kɛ ben threat kɛ yio̱o̱kun, kapɛ yio̱o̱kun. Mi guic yɛ dhɔl lɔɔkä mɔmɔ mi thuk gua̱a̱mɔ. Ɛn i̱ yɛn ta̱a̱ kɛ bi lä thi̱n kui̱ni diaal. Mi wee ben i̱ yɔɔ kɛ kui̱c ɛmɛ mi tɔ̱ Kuoth thi̱n ta̱a̱ kɛ bi lä thi̱n. Tëëkɛ gaat ti li̱w gua̱a̱mɔ. Mi wee ben i̱ yɔɔ kä nyamdan min kuma lɔ guɔ̱ɔ̱r. Kɛ ciek cieŋ kuëk. Nyiekɛ da̱ŋ ŋuan. Ca kä kuɛn rɛy lɔkä. Nyiekɛ da̱ŋ rɛw ca kä kuɛn kä wal gak kä pay cuath pan kä jɛ. Kä tekɛ kɛ gaat te ko̱r thi̱n. Do you think ku ɣöö yio̱o̱kun kɛ very important? Dee yɛn a bä rual thi̱n mi ci nɛ wä go̱o̱r nɛ yio̱w, ci nɛ wä thol nɛ yio̱w, dee nɛ yio̱w thol wi̱i̱ a dhorun. Wi̱i̱ a kɛ gatdun cia lɛ cia na bi duc kɛ gatdun, gatdun Kiir Mayardit dun la liŋ na. Thil i̱ riɛk kɛ lɔw. Thil i̱ riɛk kɛ ji̱ käny. Thil lɛ gat riɛk ka̱n a dap rɛy lɔw kä ka̱n a dap rɛy ji̱ käny. Kä ka̱n a dap rɛy pa̱a̱n gak. Mi guuri ni riɛk kuëër kä ben tiw. Because this is a language that kɛ ɣöö kua̱rkiɛn kɛn bä raar mi nan. Ɛ kɛn bä rɔ bä pal mi nan kɔn naŋ wä bä kɛn kɔn kua̱r duak. Cakɛ liaal lo̱k. Kä bi nyaa thiap bi ni raar nɛnɛ mi ci nɛ jiäk kä guɔ nɛnɛ thol nɛ yio̱w. Ɛ ci nɛ a thol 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 yɛn a yio̱w. When did we agree kɔ bi nɛ gak ɔ bi ben bi nɛ kɛ threat kɛ yio̱wkun? Because yio̱wkun kuec gua̱a̱th thol yɛn kɛ thi̱n but ci kɔn kɛ agree when. Nya bi lɛ bi diel kɛ ji̱ kɛ wɛn ci diel kɛ ji̱. But ɛ duŋ nyim ni nɔmɔ nɛy diaal moc nɛy diaal rom nyim. Mi te nɛy di la ŋuäc di thuk kiɛn kɛ wee cikɛ rɔ̱ kiɛn moc kɛ ɔ kuëë bä kɛ ɔ kuëë mi cɛ bä nhial da̱a̱ jɛn kɛ ɔ ku ba̱a̱c ni kɔn ca kä rialikä. Ɛn ni ram mi ci rɔɔdɛ moc cɛ jɛ kä kɔn ɛn ɛ bɛ thok dɛ bɛ moc kɛ nyim. It's okay. Sometimes jiath thiec kɛ na ŋua̱a̱ŋ kär thiec. Ɛ culture, yes, ɛ culture. But some people la gat ŋua̱a̱ŋ gua̱th leni kɛ ba think what happened to you and so on. And then you have to make sure that kɛ ɣöö rɔ ca kɛ lɛ. Mi cin ci dɔŋ tomorrow la ka kam kɛ raar kɛ lɛ good diaal ba ruku kam raar ba lɛ nhial kam raar ba ji̱ moc kɛ ŋa̱t. Kɛ danger. Because la kɛ ruku kɛɛl kɛ lɛ nhial kɛɛl and then we want to looking good too as well. It's not something mi ku ɣöö ti̱ti̱ nɛmɛ ɛ culture bä kɔ. Ni ɛn nyɛ yieen bä cä dee go̱r mëëdan ɣöö lɛ ɛ la ti̱ti̱ ni ca kä ka̱m raar early. Thilɛ ŋa̱t mi wä thi̱n unless mi cä lɛ kɔn go̱r ɣöö ba yieen. Ni kɛ lɛc pɛn ni bɔn mëëdan cä dee go̱r kɛ 92 day. I̱ jɛ ti̱ti̱ ni ka̱m raar bɛ cu gua̱a̱r lɛn mi cuali. Tim kär jiök cɛ ŋäc jiök nɛnɛ ɛ jɛn ɛ jɛn. Cɛ ŋäc jiök nɛnɛ mi wakɔ ka̱m raar bikɛ a yuɔt guɔ̱r mi ca thok du pi̱m dee kɛ bä raar. Ɛ jɛn ɛ pɛl wä ka̱n ni luiit gua̱a̱mɛ piny gua̱a̱mɛ. Ba nhial gua̱a̱mɛ ca ɛ happen. Ɛn ni ram mi ci ta̱a̱ cup ku ɣöö mëëdan ni ɛ ta̱a̱ mi nak kɛ na ca lɛc kɛ na kä cɛ rɔɔd moc kɛ ŋa̱t di kɛ ŋa̱t di. But ci lɔcdu dee ji̱ kɔ nya bin mi latdɛ. Ɛ reality mi wä kɔn thoŋ nyan tiɛm. Gaatkun cikɛ bä raar, kua̱rkun cikɛ bä raar, kua̱r da̱a̱ wecdun cikɛ bä raar. Gaat lɔ kɛ ti li̱w tini. Kä yɔm mi jɛ tekɛ mi tɔt mi ci bet biarä ben nya Elizabeth nyɛ tö col, I think ɛn jɛ. Thank you. We have to tell them, these people. They have to understand it. Kɔ cikɛ bi ben a supporter kä social media win and on the ground cikɛ supporter. Yio̱o̱kun kap kɛ cuɔ̱ŋ. Yio̱o̱kun kap kɛ cuɔ̱ŋ. Because the last time I check nɛy ti duec yio̱w ɛlɔ̱ŋ bä ɛ kɛn unity nɛ cɛ lar mɛn a dee nööŋ na mɛn nɛy dee a kap raar ɛ gat wun Riek Machar kɛ puɔt dee puɔt nac. Ɛ yom diŋ nyɛ kɔaŋ ɛmɛ bä kä ŋa̱t kä social media ɛ jɛn ɛ tekɛ team ɛ dan kä mi wi̱i̱ jiäk cikɛ nɛ kun ci yuɔr thi̱n ɛlɔ̱ŋ täni. But then sometime ko cikɛ kɔn nɛy ti la lip kɛ rual ci lɛ kuäth ni nyaak ti bilɛ kɛ rual. Ko mi nan mi video mi kuya dara kä nyaak bilɛ thil mi dee ŋä no̱o̱ra. But shooting weni ti̱ti̱ni. I̱ ku wuni kun ku yɛn kɛ depend. Ɛ wen ji̱ di kɔ kä nu kɛ kiɛn guɔ̱n kɔ lɔ wä ti kɛ ka ji̱ kiɛn kɛɛl kɛ ji̱ kän kiɛn kɛɛl kɛ zero. La ni ba kɔ bɛ wä yio̱o̱ Riek Machar. Ran mi ca ji̱ lo̱k kɔɔrɛ ŋu ti ji̱ ti kɔɔr kɛ jɛ ma. Ŋu ca ni duɔ̱r kumɛ Kiir. If it's not about Riek Machar kɛ 2013. If it's not about Riek Machar kɛ 1991. Elizabeth ciɛ lar kɛ gua̱a̱r. Riek cɛ dee mi wä dhɔriɛn. Ma la banɛ ni guɔ̱ɔ̱mɛ la bɛ kui̱dan kui̱c mɛ. Ɛ duŋ kä wä tɛn nɛy ti biɛ bi ŋam. Mɛni ma pen a lia̱a̱n tämɛ tu ciɛ duŋdiɛn. A duŋ ciɛ wä te kɔn ko̱o̱r gua̱a̱mɛ ciɛ ya ŋuɔ̱n mɛ thar kä. Nikɛ cäŋ ɛ yian kä jɛ. Cuarɛ a go̱rɛ wä nɛ rɛ bia lɔc na ben jakä jiäk kä social media. Yio̱ku naŋ kä don't ever. Cuarɛ kɛ go̱rɛ wä nɛ kun cia jiäk kä cia kä brainwash cikɛ thik ŋi̱th. A ci raan dee mɛ riet i̱ yɔ ci raan bä riet nɛ mɛ dee jɛn a na cu bɛ cual a high view. Kɔn ni yɛn mɛ dan thilɛ problem kɛn ra. Mi ca blame dee mɛ lath i̱ dee wä kui̱ dɔk ɛmɔ kiɛ dee wä kui̱ Riek Machar bi rɔ jiäk nyier bi rɔ jiäk nɛy ti kua jɛ attack. Ci nya bilɛ la tɛth ni bupä ci mi na lat jɛ. Lat jɛ i̱ ŋot kɔn kɔn Riek Machar kä jɛn pay kuoth kɛn kuoth mi di̱t na. Ɛ jɛn pay kuoth kɛn kuoth mi di̱t na. Kɔn ci kuoth kuoth mi di̱t. I don't know tëëkɛ cɔw mi dee kɛ lɔ rom kɛ dee dhiliŋ aloŋ dee kɛ rɔ kä dit kɔn dial, they don't make sense. Actually, they don't make sense. A jɛn ɛmɔ bä la̱r ji̱ mɔni. Kɔn nɛ kɔ mi cɛ wi̱diɛn ji̱ ciɛ nɛ kɔ tin ji̱ ti tëë nɛ di kɔ nɛ di kɔn te bil blind, blind post. cual i̱ ji̱ ɣa̱c ɣöö ti̱i̱t kɛn cual i̱ nɛy dɔak ɛ ti̱ni. Ɛ kɛn i̱ ca duer i̱ ca lar. Mi duer lar cikɛ cu lo̱k kɛ lial ma Riek Machar cäŋ tikɛ mi tikɛ cäŋ tikɛ mi nhɔk kä Riek Machar. Ca duer ca lar na den a cieŋ ala kuanykun. Kä for how long? The Nuer people has to be your kuanykun. Wen lɛ yɛ dualun nyuɔ̱ŋ kä social media guam dualun in di̱t. Dualun ɛ cu yɛn ɛ ben jɛ kä ɣöö nɛnɛ ba gaatkun nyiekun kɛnɛ mänkun bakɛ ben ŋu bakɛ ben kuit ɛ gat nɛɛkun ciɛ mankun. Ciɛ dual ɛŋu nɛy dal. Duɔ̱ɔ̱k ko̱ra mi di̱t ko̱run kä nɛy nɛnɛ. We don't see it. Liek nɛy ko̱run mi kä nɛy nɛnɛ. We don't see ko̱run. We don't see it 'cause this social media is can show us you. But kä nɛy nɛnɛ. Mëë dan ɛn nɛnɛ ci gaat bul wä yua ŋuɔ̱n kɛ kä niekun wa lath kɛ rɛy ŋa̱t rɛy thor bi rɛy thor biɛli. Riɛm kiɛ riɛm kiɛ nɛnɛ sɛ everywhere. Where is the war in tekɛ yɛ? Kɔmɛ nan mi pek. Puɔ̱ny a bilɛ tëëk thok. Dee bä la̱r ji̱. Banɛ mi wä tekɛ ji̱ gɔr gɔr. I̱ tekɛ gaat kun la li̱em kɛ Nyabilɛ kä social media because Nyabilɛ mi tëë kä social media guamɛ ɛ thiec ɛ ɣän ɛnɛ. Kä dee wee ŋäni cien contribution go̱o̱r kä gaat nuɔ̱ɔ̱rä kɔ̱kiɛn. I̱ go̱o̱rä ni contribution kä gaat Bentiɛw kä rɛ mi liŋ. Kä 20. Kä rɛ mi liŋ wä Nyabilɛ i̱ cɛ ben announce kä social media i̱ tekɛ million of dollar mi ca ka̱m a ji̱ Bentiɛw. Gaat Bentiɛw. Because that is the language in an go̱o̱r yɛn. Cuarɛ na cieŋ ciɛ ni yi̱i̱r lo̱k kä baap. Ma kui̱ kɛ lar i̱ kɔn i̱ ci nɛ lip ci nɛ tekɛ wi̱i̱ kɛ ŋa̱n i̱ la wi̱i̱ kä social media cieŋ ɛ dan ɛ wi̱i̱ kɛ yɛ. Mɛ kɔak dhɔrkun kui̱t kä ŋuɔ̱k kɛ nyiekun. Ɛ yɛn ji̱ Bentiɛw kärɔ. Cikɛ yɛn tɛk cui̱dɛ. Tëëkɛ luaak kiɛ ka jiök mi ci wä kä ŋa̱t kä Bentiɛw mi bi video rom naŋ. Kiɛ bi report thök. Ɛŋu ni na rɔ kiɛn puɔl kä jɛ mäni. Ko Riek Machar ba tɛth? No. Riek Machar mɛ kän kɔn ben ɛ la dhaira. Cieŋ ni ko̱r Gai Tut mëë tɛɛr kɛnɛ. Kɛnɛ wut cuali. Kɛnɛ Gäräŋ. Kɛnɛ wä kä ko̱r Riek Machar ci nɛ thuk. Kɛnɛ wä kä ko̱r Riek Machar ci nɛ thuk. Ko̱r Gai Tut mëë tɛɛr kɛnɛ. Kɛnɛ Gäräŋ. Ka na näk kɛ näk ɛmɛ. Näk ɛmɛ. Mɛ kun ciɛ ku yɛn a lɛ plan kɛ tet. Dee wuni kun ben kä social media instead ko bia kɛ ben correct. Ŋuɔ mɛ lɛ ji̱n ɔ mi jiɛ. Banɛ look back. Bia ben bia na ben attack for what reason? Nyathim. For what reason? Dee kɛ gat ŋa? Cuɛ ku ben tek wi̱c luaak gua̱n diɛn rɛy lɔkä. Cuɛ ku ben tek wi̱c luaak gua̱n diɛn rɛy ji̱ käny. Kiɛ ɣä jiök Nyathim. Dee ko̱r a tok ni kɛ 1991 mɛn mi ciɛ tɛm. La li̱w ni thousand ni. A you guys didn't even feel shame. I̱ ko̱r dee wuni kun bä raar i̱ cia go̱r ba dhorkun wal i̱ cia go̱r ba gaarkun näk kä nak kä kui̱ gatdun. Kä bi yɛn kɛ ben support. Kä bia ram mi cäŋ raan support tɛn ɔ ba i̱ ɣöö ci Nyabilɛ kɔŋ. Kä bɛ wut ɛ ɣän ruaadɛ na i̱ ɣöö. Ciɛ attack ɛ walɛ kɛ ɣöö lat jɛ, min ca lat ɛ gaatdikun mi jiäk. Ɛŋu dee kän ca problem dan gua̱a̱m bä problem thi̱n ɛ ca nyoth. For what reason? Kɔn ŋu ŋa̱r kɔn kɛ rɔ kɔn. Tɛth lɔcdun te mi kɛ mɛ tuɔk rɛy lɔɔkä mɔ. Tɛth lɔcdun kɛ jɛ. Cuarɛ nɛy dee kɔ̱kiɛn ɛ lar ɛ i̱ li̱p na kɛ wi̱i̱ kɔn diaal li̱p kɔn kɛ wi̱i̱. Cäŋ ɛ wa gaatkun kui̱t kä Bentiɛw yɛn kärɔ̱kun dhɔrun yɛn dɔk. Cia li̱p kɛ wi̱i̱. Cua yɛ bä luäk kɛ wi̱i̱ nɛy diaal kä social media. Two. Tin banɛ lät yɛn kɛ kui̱dun ɛmɔ. Cakɛ lät kui̱dä. Banɛ lät yɛn kɛ cakɛ lät. Kɔn la ka lät ni gaatkun. Ciɛ rɔ bi ben a gɔɔy kä social media kɛ pua̱ny na Nyathim. Na kä wee yɛn da̱a̱n a ci Elizabeth Nyatöt i̱ loc kɛ jɛ. And I like it and I share that video. Video di share jɛ kɛ ɣöö i̱ ji̱n i̱ bi rɔ bän tɛm i̱ bi na bä loc i̱ bi Nyabilɛ bä lat jɔ̱ɔ̱r. Kä bi na ben jiök i̱ nɛy ci nɛy li̱p kɛ ruat. Ɛ kä ci nɛy dueeni $20. Kɛ jiök wun naŋ di because ka̱n ɛmɛ nɛy i̱ cu yɛn 10,000 i̱ cu yɛn ɛ duec i̱ cu yɛn ɛ luäk community. Ka̱n ɛmɛ yɛn. I never heard that. Kɔn ŋu ŋa̱t kɔn kɛ rɔmɔ. whatever. Nian kɛ kiɛ whatever ciɛ lat kɛ language mi na. Kɔŋ ji̱n i̱ ji̱n ba ŋak kärɔ kä mi wa yɛ ŋap kɛ ɣöö ciɛ lo̱k yɛ ko̱r kap rɛy lɔk kä ŋu ca ŋap. Mi ciɛ lo̱k ɣöö wee nyiŋ na dhɔl lɔk mi ciɛ ni ba ŋapɛ. Ɛŋu ca ŋapä? Nyathip. Ɛŋu ca ŋapä? Ka̱n riek cɛ bänɛ. Rɛm mi bänɛ raar kɔn diaal kɛ lɔw kɛn kɛn ji̱ keny diaal ti la nɛ ɣöö nɛ we done do whatever kör Riek Machar. Do you think dee tekɛ 3 days kä raar? Ciö guɛcɛ jɛ ko̱r nɛy ti lɛ a gaŋ ka thi̱n ɛ jɛn kual min destroy nɛy kɛ nhiam Nyathip. Dee wun bä raar kɛ dual mi di̱i̱t. I̱ kɔn kuäär community naŋ bä kɛn. Kä dee yɛn wä bi yɛn ɛ bä ŋa̱l. Ɛn in raan dee kɛ kueth. Ɣän ka̱n ji̱ ŋi̱i̱c ɛ bä kueth because dual puɔ̱nydɛ jɛn la ruac. Ko yɛn cia dual. Ɛmɔ wä kɛn moc riek bim. Mi la ŋa̱t ɛ kɛ yio̱w ciɛ yɛn dual ko ya gaatkun kui̱n mëëdan ɛ kɛn. Kɔk ti 30. Because this is the language you guys looking for. Ci yɛn dee mëë kän ca yɛ jiök nɛnɛ mɛ cia lat ɔ mi jiäk ti diaal cikɛ da̱a̱t ti gɔw kä yɛn i̱ ciaŋ. Sometimes lɛl ya ŋa̱c jɛ ɣöö nɛnɛ guɛc kɛ yɛn nɛy ti kɔ̱kiɛn. Bi wi̱i̱ i̱ kuɛ attack ni Nyabiɛl kä kuɛ attack ni everybody. Mi ɛn mi ci tuɔɔk dhɔrun ɛ ci nɛ go̱r bi gaat kɔ li̱w kɛ gaat ŋa̱n i̱ cia jɛ tuɔɔk la gaatkun li̱w. 91 li̱w ni gaat lɔɔkä. Män mi ciet tämɛ män ni 2013, 2014 wa lɛl i̱ gaatkun. Bi gatdun i̱ yɔm mi jɛ tekɛ riɛk thil duɔ̱p mi wec jɛ dhɔrun bia ben i̱ jɛn ɣän ɛ ko̱ ben i̱ ji̱ rikädiɛn. Dee yɛn ben i̱ yɛn baŋ bän gaŋ. A kui̱ yɛn mi di̱i̱t ɛ te mɛ te rɛy lɔɔkä mɔ. Ciɛ pi̱eth ciɛ mi kɛ ɣöö bia i̱ bia kua̱r da̱a̱ wi̱cdun min gaŋ. A waŋ a dhɔl lɔɔkä dhɔrun ŋäth ca waŋ. Ŋäth ca waŋ. Dhɔl nɛy ti kɔ̱kiɛn waŋ cikɛ nɛy ti tekɛ gaar. Kiɛ kɛ nɛy ti ca ji̱ kä ɣöö bikɛ lia̱a̱ nuɔ̱ɔ̱ri bikɛ ti thaak wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Guic nyin cam ji̱ jɛ dee kiir bä tu. Because ŋi̱th ɛmɛ naan cä lät. I̱ mi go̱o̱rä ni jɛ dee wä dhɔr Riek Machar kä dɔk ɛ lo̱k ɛ wä wa waŋ ɛ dee wä waŋ. Because the last time I check ka̱n ni ŋa̱c i̱ kuɔ̱r tëë gat lɔk mi ciɛ lar bi kuäär ɛ ka̱n. The last time I check ka̱n ni ŋa̱c i̱ ɣöö tëë gat ji̱ käny mi ciɛ lar bi gua̱a̱r ɛ ka̱n. Ko̱rɛ tɛ̈rɛ mɔ gua̱a̱th ɛ duŋ kuäärä. Ciɛ ma ŋu ŋa̱r kɔn kärä mɔ. Ɛ te nak rɛy ri kä ma di̱t yi na bɛc bɛc ba bä ni wä rɔ kua̱r ti yi dual ni bä raar. Kä social media i̱ ci kɛ liak go̱o̱l. What is this? Nyathip, what is this? Ni yɛn ji̱n am di̱t di yɛ kui̱ ji̱ wä mugä. I̱ bi bo̱c ji̱ ti bɛ raar kä social media nhɔk yɛn tëkdun ŋun yɛn a nhɔk tëkdun cä lat yɛn i̱ cieŋ ŋun nhɔk yɛn tëkdun. Allah. Ŋa̱c jɛ Nyabiɛl kä rɔ ben kɛ cu kui̱ jɛ Nyabiɛl mi kui̱ jɛ policy ɛ mɛ mɛ lätdɛ kiɛ ŋäc jɛ ni wän. You don't correct these people. When you correct them, you have become a victim. You have to say, sir, queen, yes, a yio̱o̱ mi ca lat mi nanɛ a kua̱r in dhɔt duak mi ci kɛn lat kɔn i̱ te nɛ kɛr kɛ kumɛ ci nɛ go̱r kuɔn nɛ ba gaat kɔn ci nɛ go̱r ba duɔth. Ala ɛ jɛn gua̱a̱r dɔ pa̱ny ɛ mi gua̱a̱r mi cia lat. This is the language they want. They don't want to go about lat i̱ mi ci kɛn lat i̱ duer. Ci kɛn wrong doing ci kɛn go̱r. When you do it, you pay it the way nan pay kueth Nyabiɛl ɛ kɔŋ. Kä Nyabiɛl ɛ cä ŋɛɛ dan a ji̱ jiök ja̱a̱ŋ guɔ̱ɔ̱m ɔ Nyabiɛl ɛ nɛn mi lar. Cɛ moc video ben ni yɛ. Cäŋ cɛ naŋ anan cä ŋa̱c i̱ wä nɛnɛ loc jɛ ni duundä. Tëë ri nyak kɔŋ right now. These people, you cannot believe them. Mi ki rɔ lɛl ala is slave. Ala yes person. If you can know somewhere, you don't fit there. If you have a word ko bi lar no, mɛ ca lar wrong, ha? I̱ ca gua, i̱ ca gua mi cia lar. Cia ji̱n group mɔ. Ai go go̱r ni boc. Those they need dɔŋ, everything they do in kä dɔk is a piece of cake. Ta̱a̱ kɛ dɔk ti guɛc ŋä gua̱a̱mɛ kä thilɛ riɛk kɛ kɛ. But ta̱a̱ kɛ dɔk tin kɔn tin lo̱k kä nyin kiɛn tin kɛn i̱ dhɔriɛn a tik tik. I̱ dho̱o̱n nɛn kɔ̱kiɛn i̱ kɛ li̱w. Nyal ji̱ bilɛ ku duer la ŋu mi lar ɣöö mi ca lat kɛn kua̱r ti i̱ yɛ nyi ja̱ny i̱ kɛ dhiliŋ i̱ kɛ yiëë tak kɛ wärä bɛ dee kɛ nem gaat kun ciakɛ nem tekɛ ŋu. Mi pay te ri̱i̱r ri̱i̱r ɣä tekɛ kɔak mi wa ŋak kɛ culɛ. I̱ kɛ ɣöö cɛ wä ko̱o̱l lo̱k. Lɛ yɛn a lɛ thokdun mɛn cɔm i̱ yɔ i̱ wi̱i̱ ni mi ku yɛn a tɛk ni gaat nɛn kɔ̱kiɛn ca gaatkun tɛk a tɛk ŋäthkɛ. Gaatkun ca ka tɛk ŋäthkɛ. Ciö kiɛɛr ɛ blind. Mi nyɛ ko̱r kun ɛ riet lɛ rɛy lɔɔkä kɛnɛ rɛy dikä. I̱ mi lucɛ jɔk tämɛ lucɛ kä thɔr biɛt kɛ jɔk dee kɔn ta̱rɛ mi diet wec gatdun dee ŋap kä jiɛl gua̱mɔ dee wä. Because you guys are really pushing people kä wɛɛ nan ɛ ba lat kä South Sudan.